Президент Трамп оголосив про підготовку своєї зустрічі з Путіним на Алясці. Дуже далеко від цієї війни, яка триває на нашій землі, проти нашого народу, яку все одно не закінчити без нас. Ukraina siap untuk keputusan nyata yang dapat membawa perdamaian. Tetapi setiap keputusan yang merugikan kami, setiap keputusan yang diambil tanpa Ukraina, pada saat yang sama adalah keputusan yang menentang perdamaian. Pernyataan tegas itu disampaikan Presiden Volodymyr Zelensky Sabtu kemarin. Ia menegaskan, Ukraina tidak akan melanggar konstitusi terkait masalah teritorial, dan tidak akan menyerahkan sejengkal pun tanahnya kepada penjajah. Komentar ini datang jelang rencana pertemuan bersejarah antara Presiden AS Donald Trump dan Presiden Rusia Vladimir Putin di Alaska pada 15 Agustus mendatang. Bagi Zelensky, perdamaian sejati hanya bisa terwujud jika Ukraina ikut duduk di meja perundingan. Ia menolak setiap kesepakatan yang dibuat tanpa Kiev, menyebutnya sebagai keputusan lahir mati, keputusan yang tidak akan pernah bisa dijalankan. Di tengah perang yang belum usai, Zelensky mengingatkan dunia, perdamaian bukan sekadar kata-kata, tapi komitmen untuk menjaga kedaulatan. Sebelumnya Presiden Amerika Serikat, Donald Trump, mengonfirmasi bahwa ia akan bertemu dengan Presiden Rusia, Vladimir Putin, pada 15 Agustus 2025 di Alaska. Pertemuan ini bertujuan untuk membahas upaya mengakhiri perang di Ukraina, dengan kemungkinan mencakup pertukaran wilayah, sebuah usulan yang kontroversial. Pertemuan ini menandai pertemuan tatap muka pertama Trump dan Putin sejak 2019, ketika Trump masih menjalani masa jabatan pertamanya. Ukraina dan negara-negara Eropa telah menegaskan penolakan terhadap kesepakatan yang mengharuskan mereka menyerahkan wilayah yang saat ini diduduki Rusia. Sebaliknya, Putin menekankan bahwa Ukraina harus melepaskan sebagian wilayah yang telah direbut Rusia sejak 2014 sebagai syarat perdamaian. Rencana pertemuan di Alaska memunculkan pertanyaan logistik, mengingat Putin saat ini menghadapi surat perintah penangkapan dari Mahkamah Pidana Internasional atas dugaan kejahatan perang di Ukraina. Pengumuman ini muncul bersamaan dengan batas waktu gencatan senjata yang ditetapkan Trump untuk Rusia, yang berakhir tanpa tercapainya kesepakatan baru. Sejak awal masa kepemimpinannya, Trump kerap dianggap memiliki pendekatan lunak terhadap Putin. Namun, belakangan Trump mengubah nada komunikasinya, memperlihatkan tekanan ekonomi dan diplomatik terhadap Moskow. Utusan khusus Trump, Steve Witkoff, telah mengunjungi Putin di Moskow pekan lalu, dan Trump mengklaim telah terjadi kemajuan besar dalam negosiasi. Dengan semakin dekatnya tanggal 15 Agustus, pertemuan di Alaska dipandang sebagai momen krusial yang dapat menentukan arah perang Ukraina. Шановні українці, українки, президент Трамп оголосив про підготовку своєї зустрічі з Путіним на Алясці. Дуже далеко від цієї війни, яка триває на нашій землі, проти нашого народу, яку все одно не закінчити без нас, без України. Путін не вірив в наших людей, тому ухвалив це своє безнадійне рішення спробувати взяти Україну. Це було його головною помилкою – не зважати на українців. Я вірю в наших людей, бо українці сильні, українці захищають своє. Багато хто в світі став на бік України за час війни. Навіть ті, хто з Росією, знають, що вона чинить зло. Звісно, ми не дамо Росії нагород за зроблене. Український народ заслуговує на мир. Але всі партнери мають розуміти, що таке достойний мир. Цю війну треба закінчувати, і Росія має її закінчити. Росія її почала та затягує, не слухаючи ніякі дедлайни. І саме це проблема, а не щось інше. Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру. Вони нічого не дадуть. Це мертві рішення. Вони ніколи не спрацюють. А нам усім потрібен реальний, живий мир, який люди будуть поважати. Ми готові разом з президентом Трампом, разом з усіма нашими партнерами працювати заради реального і, головне, тривалого миру.
Миру, який не розвалиться через бажання Москви. Я дякую всім нашим людям за те, що ми разом, Україна є. Дякую всім нашим воїнам за те, що ми зберегли незалежність. Стійте міцно. Це наша земля. Ми – це Україна. Слава Україні!